uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto nama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinapang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, San Judas Tadeo, sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi para sa mga intensyon. Ngunyan, ika-33 na Domingo sa ordinaryong panahon, isabay manyato sa mga sa misang ini ang mga intensyon, mga pasasalamat, dulot kan mga minasunod, Ubosan family, Sara Imperial, Chan and Divira family, Apoli family and Lozano family, Rodrigo Camba Jr. and family, for the gift of life, dulot ni Jerome Bercelia, Siringman, pasasalamat, dulot kan mga minasunod, Mr. and Mrs. Ray and Jennifer Buesa and family, Rosa Tangli, Jacqueline Rose Tanyada, Jefferson Ryan Lee, Leo and Cynthia Ramos, and Mr. and Mrs. Chutimo Lubiano and family. Special na kahagadan man, tupas the exam of Ivan Matthew, dulot kan lanyo sa family, for safe travel, dulot ni Jenny, Siringman special na kahagadan ni Mr. and Mrs. Rosel Opeña, for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, for healing and fast recovery of Mama Nelly, dulot ni Mr. and Mrs. Wilmore Salazar and family, to pass the exam of Gisrael Lozano Apoli, dulot ni Mr. and Mrs. Jesse Apoli and family, for safe travel of Gisrael, April Joy and Cheryl, dulot ni Mr. and Mrs. Jesse Apoli and family, for good health of Cheryl Apoli, dulot ni Mr. and Mrs. Jesse Apoli and family, special na kahagadan, dulot ni Judy Rimilin Lee, to pass the civil engineering exam of Jacqueline Balosio, dulot kan Balderrama family, to pass the pharmacy licensure exam, dulot kan mga minasunod, Elisa Gwyn Balistamon, Chloe Nicole Abitria, Maria Lynette Monreal, for divine guidance and strength for Camille, as she takes the pharmacist licensure exam, dulot ni Mr. and Mrs. Joseph Almeida, special na kahagadan man, dulot ni Rosa Tangli and Joaquin Lee, to pass the midwifery licensure exam, dulot kan mga minasunod, G.C. Dominguez, Judy Remilin Lee, Remy Esplana, Mary Jean F. Abilia, and Joy F. Abilia. Siringman sa kapahingaluan kam ng mga minasunod na kalag, sa kalag ni Eduardo dulot kan Mendoza family, All Souls in Purgatory, dulot ni Tita Imperial and family, sa mga minasunod na kalag, sa kalag ni Juan, Gloria, Pilar, Silvia, Antonio, Ruben, Hihino, Andrew Juanito, Miriam and Roland Bendon, dulot kan Asupardo and Cantara and family, sa kalag ni Proylan, dulot ni Asupardo and Cantara family, George, dulot kan Bayona and Locsin family, George, dulot kan Daughters of St. Jude, Siringman sa kalag ni John Jerster, Digna, Jose and Corazon, dulot kan Banwa family, Manuel and Pascuala, dulot kan Arana family,
Rafael Jr. and Mariano Florentino, dulot kan Mendoza family. Hihino, dulot di Salvi Belo. Nori and Edina, dulot kan Flamiano family. Para sa gabos na kalag, dulot kan Aliho family. Sa kalag ni Porperio and Bonifacia, dulot ni Ima Romero and family. Sa kalag ni Francisco, dulot kan Valderrama family. Lilia and Jose Sr., dulot kan Inthia family. And Erlinda, dulot ni Elmer Villarasa and family. Matindog na po ang gabos, asinawito niya to ang awit sa pagpuon. Sa bilog na ginaman, ang Diyos na tanglaman, ang Diyos na tanglaman. Good morning. Good morning, Father. Sige daw, tawan ta daw ni magayuno na smile sa tuyag katait. Sabay sabing, good morning. Good morning. Ako pagluwas ko kasubago, may narisibi tulos akong marahay na bareta na day nagagarana sa tuyang. Kaya sayang ka ang preniparar kong sermon. Yeah. Pero good morning, Manggiraray. O, kaya sangaran ka nama, kan aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. An kagurang nan mapas sa Indo. Asin sa imong Ika-33 na Domingo na po sa ordinaryong panahon. This is the second to the last Sunday before we finally enter another liturgical year. Next Sunday is Christ the King Sunday, Cristo Rey. And after that is the first Sunday of Advent. Ang kapinunan kan bagong taon sa kalendaryo liturhiko kan sa tuyang simbahan. So no wonder, madadangog niya to sa tuyang mga babasahon mo niyan, partikularmente sa tuyang ebanghelyo, ang manunungod sa katapusan kan kinapan na dapat bako ikatakot kan lambang saro sa tuya, kundi ini pag-andaman. Unyan, tanganing kita gabos na uya digdi magkani kong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya pong rumdumon, asin pagsulsulan, an sa tuyang mga kasadan. Kaya udok sa buot, sarabay na kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamipi sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa tong mga kasalan. Asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga tawong marhay an buot, inoomaw mi ka, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli kandakula mong kamurawayan, kagurangnan na Diyos, hading langit nun, Diyos amang makakaman, kagurangnan aking bugtong Hesus Kristo, kagurangnan na Diyos, kordero kan Diyos, aki kanama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, akuan sa mong pakimahirap. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama, kahiraki kami. Ta ika sanaan banal, ika sanaan kagurangnan, ika sanaan urog kahalangkaw Hesus Kristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, kagurangnan sa muyang Diyos, namimibi kami, itugot mo sa mo, na danay na mag-ugma sa imong kaimbunan. Kaugmahan na daing katapusan asin pano, kung padagos kaming maglingkod sa kagmukna kan gabos na karahayan. Huli kay Hesus Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro, kada Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Sa paagi kan mga pagpataan ni Propeta Malakias, nagtaram ang kagurangnan, nan aldaw nin paghukom, maabot. Inot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Malakias. Nagsabi ang kagurangnan ni mga hukbo, nagdadangadang ang aldaw na susuloon siring sa dagami ang gabos na mapaabaw-abaw sa mga maraot na tawo. Sa aldaw na iyan, matututong sinda, asin mayo nin matatada sa sainda. Alagad sa saindo na nagkukuyog sa sako, masirang sa saindo, arog kang aldaw, ang sakong nakakaligtas na kapangyarihan. Asin magdadara iyan, ning kaumayan, arog kang saldang, kan aldaw. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Madatong ang kagurangnan, matanos na magahade sa kinaban. Madatong ang kagurangnan, matanos na maghahadi sa kinaban. Mag-awit nin mga pag-umaw sa kagurangnan, musika, tugtugon sa arpa, patanugon ang mga trumpeta, asin ang mga hamudyong, maugmang magkurahaw sa kagurangnan na sa tuyang hade. Madatong ang kagurangnan, matanos na maghahadi sa kinaban. Magagubuhob ang dagat, asin ang gabos na yaon diyan. An kinaban, asin ang gabos na nagierok diyan. Pumarakpak ang mga katubigan, sabay na mag-arawit sa kaugmahan an kabubuldan. Madatong ang kagurangnan, matanos na maghahadi sa kinaban. Sa atubang ning kagurangnan, huli tamadatong siya, tanganing maghukom sa daga. Maghuhukom sa mga banwaan nin kinaban, sa katanosan, asin sa katotohan. Madatong ang kagurangnan, matanos na maghahadi sa kinaban. Sa iyang surat, sinasadol ni San Pablo ang mga komunidad Kristiyano na magsunod sa iyang paarog, asin akoon ang saindang pamana. Ikaduhang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica. Mga tugang, aram na nindo na dapat nindo kaming arugon. Bako kaming mga hugakon, kanyaon pa kami sa indo. Dai kami nagkakan kan tinapay ni si Isay man, na daimi binayadan, kundi nagtrabaho kami sa kanagpagal aldaw banggi, tanganing dai kami maging pagabat sa kiisay man sa indo. Maski iwa kami nin diretso na maghagad nin tabang sa indo, daimi iyang ginibo, kundi nagtrabaho kami, tanganing magin arugan nindo. Hulitakan kami kaiba pa nindo, sinabi mi sa indo, na ang si Isay man na habong magtrabaho,
day dapat pakakanon. Sinasabi mi ini, hulitan hadangog mi na may mga hugakon dyan sa Indo na mayong ginigibo kundi makiaram sa buhay nin iba. Sa ngaran ni Jesucristo na kagurangnan, pinagbubutan asin pinapatanidan mi ang siri ng mga tao na magtrabaho nin marahay saka maghanap kan sa diring ikakabuhay. Anta taramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos, asin pagrokyaw kan sa banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa pagrokyaw imong kan banal na espiritu. ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangan. Nag-urulay-ulay ang nagkapirang disipulo dapit sa templo, na labi kagayon, huli kan mga mahalagang gapo, kan mga dulot sa Diyos. Sinabihan sila ni Jesus, maabotan panahon na mayo dyan nin matatada ni sarong gapo, sa ibabaw nin sarong gapo. Ang gabos marurumpag. Dangan naghapot sinda, Maestro, no arin ini mangyayari? Ano ang magiging tanda na ini mangyayari na? Nagsimbag si Jesus, mag-ingat kamo, day kamo magpadaya. Huli tada ko laan madigdi, sa ngaran ko magsasabi ako, an Kristo. O nag-abot na an oras, day kamo magtubod sa inda. Day kamo matakot kung makadangog kamo nin mga gera sa mga ralaban. An mga iyan dapat na mangyari na. Alagad, bako pa iyan ang katapusan. Padago siya nagpahayag an sarong nasyon malaban sa magkasinasyon, an sarong kahadean malaban man sa magkasikahadean. Malinog nin makusog, asin magkakaigwanin gutom sa kapeste, sa manlain-lain na lugar. Magkakaigwanin makangingirhat, asin sa kadarakulang tanda, hali sa kalangitan. Alagad bago mangyari iligabos, dadakupon, asin papasakitan kamo, dadarahon kamo sa mga sinagoga, saka mga bilangguan. Iaatubang kamo sa mga hade, asin sa mga kagsakop dahil sa ko. Panahon na nindo ini, sa pagpahayag kan marhay na bareta, ibugtak na nindo sa indong isip, na day kamo maghadit kung paano kamo masimbag. Uli tatatawan ko kamo nin mga tataramon, asin kadunongan, na day masusudya o masisimbag kan sa indong mga kaiwan. Ipapaaristar kamo maski kan sa indong mga magurang, mga tugang, mga kadugo, saka mga katuod. Ipapagadan maski ipapagadaninda an iba sa indo. Ikakaungis kamo kan gabos na tao dahil sa ko. Alagad maski sarong buhok sa indong payo, day mawawara kung makatagal kamo, makakamtanindo ang buhay. Mga tugang, marhay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Sabi ko kasuba ko sa pagpuon, ininaan ultimong Domingo bago kita mag-celebrar kan Christ the King Sunday, na iyan ang hudyat pag nag-celebrar kita kan solemnidad kan Cristo Rey. Iyan ang hudyat na ang masunod na Domingo kaiyan, iyo ang bagong taon, New Year, sa kalendaryo kan sa tuyang simbahan. Kaya, ngunyan na aldaw, nadangog niya to sa tuyang ebanghelyo. Itong mangyayari, manunungod sa katapusan kan kinapan. Aputon ko daw kamo, kung sa aga, iyo na ang katapusan kan kinaban, ready na ba kamo? Bako ka na chismosa.
Ready ka na ba? Sige daw. Game na ba kayo? Maluway suboses. Ibig sabihin, tarakot pa kita. Yan. Ang ready na ang game na, dai natatakot. Iyan precisamente ang mensahe kan sa tuyang ebanghelyo asin pagirumdom, na ang katapusan kan kinaban will surely happen. Mangyayari ta mangyayari. Pero bako dapat ini maging rasonin pagkatakot o dapat katakutan niya to? Ini sarong imbitasyon na kita, totoo mananggad, mag-andam sa pag-abot kaining katapusan kan kinapan. Kaya baga nadangog ta sa mga makangingirhat na mga pangyayari na mahihiling ta. Sa ibang version kaining sa tuyang ebanghelyo, sabi duman ang aldaw madiklog, ang mga bituon sa langit magkakahurulog sa mga turog sa misa. Magkakahurulog, as in, ang langit mismo, heaven will shake. Ang langit mayuyugyug. Pero bako ining horror story, it's actually a reminder sa lambang saro sa tuya na ang gabos na bagay digdi sa kinaban, temporary and fleeting. Maagi, as in, malipas sana. Kaya, tigpapagirumdum kita kaininaan, matatada daapo, an magdadanay sa kinaban, bako ining mga bagay na igwa kita, kundi pagtubod, pagkabuot, asin ining mga karahayan na satuyang tigigipo sa satuyang kapwa. Kaya day ka mo matakot kung naglilinog, day kita mahandal da pag nagpaparabagyo, tabako pa man iyan ang katapusan kan kinapa. Bako pa iyan. Kundi, siguro pag nagbabagyo, naglilinog, saro sa na iyan na warning, sa tuya kan sa tong kagurangnan, garitik sasabi, hoy, ayuson mo na ang buhay mo. O, sabiha daw sa katain mo, taturog na, hoy, ayuson mo na ang buhay mo. Asin sa pag-andam niya to, sa pag-abot kaining end of the world, katapusan kan kinaban, daiman dapat pagparaukudan ta, magparatubod-tubod kita kan anong man na prediction sabi kan kagurang na sa aga na ngaya o sa year 2026, arog kan mga nadadangog ta Nostradamus. Kundi ang importante na kita magdesisyon kung paano po daa kita mabubuhay digdi sa kinaban. And the best way to prepare for the last day is to live each day as if it were our first or last day. First in grace and last day in sin. So ano ang mga challenges na tigtatao kay ni sa tuya o leksyon? Enot, na dahi kita dapat maghalat sa katapusan, tanganing kita magibunin karahayan. Ang sarong tawong marhay, perming handa. Dahi mo kaipuhan na lato na, next week ngaya matapos na ang tinaban, kaya mabago na ako. Ang marahin na tawo, perming handa. The end time is not about panic buying. Pag mabagyo, nagkakasiribot magbakal ti gasolina pang genset, nagkakasiribot magbakal ti kandila, ti sardinas, asin, sige ang haraga digdi ti holy water, kaya ko aram kung tig-iirinom na. Pag naghagad pa lang po kamong holy water, hali po yan sa CR na tubig, pigbendisyonan sa na, naging holy water. Dahil po nindo pag inumon, bakaan makuha nindo amibiasis. Tisiribot-sibot kita, kahanda. Handaon kita minsan sa bagyo, pero dahil kita handa sa pag-abot kan sa tong kagurangan sa buhay. May flashlight na kitang pasiguro, pero sa buhay ta, madiklum pa ang sa tuyang mga puso. So, dahil palan kaipuhan, enot sa gabos, na mag-andam para
kung madali na. Urual daw sarong imbitasyon na kita mag-andam sa satuyang pag-abot kan satuyang kagurangnan. Ikadua, ang problema, bako man po na haloy na mag-abot ang kagurangnan, na late siyang minaabot. Kundi ang problema, kita mismo ang maluway na mag-andam para sa iyang pag-abot. Sabi nga ni po kayan, Jesus' delay is not neglect. Kung ata, dai pa minaabot tulos ang kagurangnan, bako iyan kapabayaan sa parte niya. It is actually about mercy. Dahil tulos siya minaabot dahil gusto niya kitang tawanin tsansa tanganing magbakli. It is His way of saying, ayusin mo muna ang buhay mo, anak. Sabiha daw yan sa katain mo, tagariba ko ayos ang buhay. Nasa ibang planeta na. Ayusin mo muna ang buhay mo, anak. Gani sarong teacher baga. Tigtawan in extension so pagpasa nin project. Bako dahil tanganing abusuhon kan estudyante, kundi tanganing tawan sindanin tsansa, tanganing makapasar. Gariman sa nasiring ka iyan, sa daita paghalaton na maabot na so katapusan kang kinaban, mabalik nga sa tong kagurang na, sa kakita mabarakli. May saro da kay itong katikista, tigapot sa mga elementary pupils na tigtutukdoan niya. Kung halimbawa ngaya sa aga, mabalik na si Kristo, anong gigibuhon nindo? So sarong aki, 7 years old, sabi niya, ako po ngaya mapasiring sa simbahan, makumpisal na ako. So sabi kayan, ay, ako ngaya, maduman ngaya ako sa sakuyang kwarto, liniligon ko ini, maabot ngayaan kakurangnan. Pero susarong aki, so youngest among the three, magayon sa iyang naging disposition. Ay ako ngaya, padagos lang ngaya akong makawat. Anyway ngaya, nagsorry naman ngaya ako kay Lord, kasubagong aga. Kung umabot siya, handa na ako. Ako daw na inihan magayonon man na disposition ta. Kung malinig ang sa imong konsensya, asin magayon ang sa imong pagkabuhay, permi kang handa sa pag-abot kan sa tuyang kagurangnan sa imong buhay. So namumutan kong mga tugang, ang pag-abot kan katapusan kan kinaban, totoo pong mangyayari. Pero bako dapat ini, dapat maging kausa kan sa tuyang pagkatakot. The Lord's coming is not the end of everything. It's actually the beginning of forever. So, live each day with purpose. Mabuhay na may katuyuhan, magpatawad sa kapwa, and mamuot sa lambang saro. Because when we are ready every day, the end is no longer a deadline. It will become a home coming. So at yan pong banggi, bago kita magturok, hapoton tadawaan sa tuyang sadiri. Kung at yan nabanggi, babawiyo na kan kagurangnan ang buhay mo, katapusana kan sa imong buhay, game ka na ba? Kung ini na ang ultimong aldaw ta, November 16, game ka na ba? Kung dai pa, may oras pa po kita. Sa aga, magmata kita na may bagong pag-asa. Amen? Sagaran ka na maaki asin Espiritu Santo. Amen. Matindog kita gabos. Maugma niya itong ipahayagan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin ki Kristo aking bugtong niya, kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong,
Huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuukan Diyos amang makakamhan. Hali duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagpuran. Amen. Mapakumbaba niya tong idulot sa amaan gabos niya tong mga pangangaipo mantang naglalaom kita na magiging andam sa pagsimbag sa iyang pangapudan sa katapusan kan sa tuyang buhay. Kaya sa kada petition masimbag po kita kagurangnan hinanyuga an samong pamibig. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo, asin mga namamayo sa simbahan, magsunod sa halimbawa ni Jesus sa paglingkod sa mga naghahagad kan sendang tabang, asin kusog nin buot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing kita gabos magdanay na maimbod sa tataramon kan Diyos, asin masarig sa satuyang paglaom para sa langit nun na buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga sa mong pamibig. Tanganing ang mga daing trabaho as nawawaran nanin paglaom, makagamiaw na daisinda papabayaan kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga nagagabatan kan hilang, makamati nin ranga, sa pagkamuot asin pagsarig kan mga nag-aataman sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga sa mong pamibig. Tanganing ang mga gadan mag-ako nin mahihirakon na paghukom, asin magkamit nin katuninungan, kaibaan kagurangnan sa langit. Sagkod paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Sa hilom, sa halipot na panahon, isabay man niya to an sa tuyang mga personal na kahagadan asin intensyones. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong Langit no na Ama, tabangi kaming magpadagos na maimbon sa imong tataramon, tanganing sa panahonin kasakitan kami maging makusog na magdanay sa imo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya, kanyo Karistiya. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atag, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kang kagurangnan nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami warasan na andulot na atang sa atubang kan sa imong kadakulaan, magtaos sa mo kan grasya nin kaimbudan, asin magkamit kan bunga nin banal na daing kasagkoran,
huli kay Kristo na samong kakurangnan. Amen. Ang kakurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong itaasan espiritu. mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kagurangan. kita sa kakurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asinda. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon, alagad ang tawo, hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya, ang gabos na ngangalasan kan mga bagay, tanganing siring sa namamahala, magin kagurangnan kan gabos mong linalang, asin sa atubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-omaw sa imo, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Kaya kaiba, kan gabos na santos sa sinangeles sa kalangitan, sarabay kaming minaawit. Kagurangnan ni kanang banal burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya, nasarugaring nabuot, pinasaluhiban sagkod sa pasyon, nagkua, nintinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kainitay niyan sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagirari na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini taynian kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol. Sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan paggibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon, kada Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherat,
an sa mong mga tugang na nagturog sa paglao kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibig kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay ibahanan sa muyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kaintupan na kapaggaya-gaya sa ibo, magkanigong magin kahiras, ken buhay na daing kasagporan mag-omaw, asin magpamuraway sa imo sirigman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugnuan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot na mibibig kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak maging danay na talingkas sa kasalan. Asin manligtas sa gabos na kapurisawan mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristo ang kagurangnan, di ka na nagsabi, katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapa sa Indo, Asin sa imong sa tuya mo niya naihira sa lambang saro,
Ang ina kong katuninongan, peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinapan. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po ang gabos, pamibi sa hubiliyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Jesu Kristo, sa muyang tugang, asin ang kalayonin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom, sa kahadian mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kamida imapagal, sa pagpatalubo kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga, na pagkatapos daogon ang karatan, an sa imong kamurawayan, magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubiliyo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, an kaugmahan asin katuninungan kan samong paratubos. Sa imo samuyang Diyos, banal sagkod paman, sa kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamipi kita. Kagurangnan kami na mapakumbabang nagaarang nakinabang kan mga dulot nin banal na misteryo, tanganing an tinugon kan sa imong aki, nagibuhon mi sa pagrumdum sa iya, magpatalubo kan sa mong pagkamuot. Huli ki Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Tukaw tabi sa date na paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantiner kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo. Nag-abot po sa 5,669 pesos and 50 centavos. Ang nambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa no collection po. Ang second collection, nag-abot man po sa 1,605 pesos and 75 centavos. Siring man si Seminarian Mark Jason na Aglatori, asin Seminarian Junel Ramoso Argamosa, o ordinahan sa San Gregorio Magno Albay Cathedral bilang mga diakono sa Disyembre 12 sa oras na alas 8 sa pagkaaga. Kung may aram po kamo na kaulangan manungod sa indang ordinasyon, paisihon po tulos sa chancery. Sa masunod na Domingo, Nobyembre 23, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan, asin tada Sunday. Kung sain dadarahon tapuan sa tong tada canister, asin i-offer po ini sa offertory. Maot naman po pasalamatan ang mga nag-donate kan manang kaaging simana. Tulong Anonymous 500, Duwang Anonymous 400, donation through GCash October 12,717, Ray Gianan 2,000, Noilan Family 1,000, Diyos mabalos po. So, sa kuya pong pasalamat sa Idugabos na nag-attender kayo ng misa, in particular sa mga naglingkod sa Satuya po altar. So, next week po, iyo ang schedule kang clergy retreat kan gabos na mga kapadean sa Diocese ni Legazpi. Pero digdi sa Satuya pong parokya, magkakaigwa kita kan mga regular masses, so dating mga schedule kang misa. Although kadaklan kan mga padita, sa bilog na diocese, maiba po sa retreat. So at siya nabanggian sa muyang hali, tama poonan sa muya pong retreat sa aga hanggang Sabado. So, kaya kung nag-iisip ka mong magadan mo niya na si Mana, daing padi, please postpone your death. Yeah. So, paki-postpone mo na. So, ipangadji po nindo ang sa tuya mga kapadean na ma-atras mo na. Minsan nagre-relibong na ang payo, lalo kung dahil na nagagarana ang mga PowerPoint. So, kaipuhan mo na nindikit na pahingado, asin paghurup-hurup, pakipag-ulay sa mahal na Diyos. So, tabangan po nindo kami kan sa indong mga pamipit. Pray also for our safety sa samuya pong pagbiyahe mo niya na banggi. Salamat po. Matindog na kita, Gabos.
Ang kagurangnan mapa sa Indo. asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos kan Dios na mamumuton asin maheherakon an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.